Aracımız 1994 model Ford Escort 1.6 motor. Müşterimiz Balıkesir'den geldi. Müşterimizin başta şikayet ve istekleri şanzımandan takır takır ses geliyor. Tamam. Genel kontrol olarak arızalarını belirtmiş. Aracımızı çalıştırdığımızda ise bu şekilde ses geliyor. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve bizi önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olup bizlere destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektörünü daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Çek. Debriyaja basıp çektiğinde ses bu şekilde. Evet. Tamam. Ama araç bayağı bir sıkıntılı arkadaşlar. Baksanıza. Buradan hava alırsa olmaz. Öncelikle aracımıza oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. İşlemlerimiz hızlı bir şekilde başladı. Hemen burada bulunan hava filtre kazanımızı yerinden ayırdık. Devamında akümüzün kutup başını çıkarttık. Söküm işlemlerinde herhangi bir yere şase olmaması için, bir yere zarar vermemek amacıyla bunları yaptık. Şimdi aracımızı kaldıracağız. İşlemlerimize alt taraftan devam edeceğiz. Alt tarafa geldiğimizde bu noktada bakınız yağ kaçakları mevcut. Aktif olarak vites kollarının olduğu bölgede her yerde bir yağ kaçağı var arkadaşlar. Yine diğer araçlara nazaran birazcık bu daha temiz gibi. Sol tekerimizi söktük. Devamında şanzımanımız ayrılacağı için rot başımız, aksımız yerinden ayrılacak. Salıncağımızı, taşıyıcımızı ayıracağız. Aks sökülecek. Tabii ki şanzıman yağı da boşalacak. Sol taraftaki söküm işlemlerimiz tamamlandı. Salıncağımızı ayırdık. Aksımızın kafasını çıkarttık. Şu an boşta aksımız çıkacak. Devamında sağ tarafta yerinden ayrılacak. Sağ aksımız yerinden ayrıldı. Şanzıman yağımızı boşalttık. Şanzıman yağı epey kötü arkadaşlar. Rengini görüyorsunuz. Escort. Evet. Şimdi şanzımanımız inecek. Ustamız vites kolunu yerinden ayırıyor. Evet, şanzımanımız yerinden ayrıldı. Bakın. Bilye dağılmış. Evet, bilyeyi bariz belli dağıttı. Parçalamış. Baskı balata hepsi değişiyor. Evet. Şemsiyeyi görüyorsunuz, tamamen yemiş arkadaşlar. Şemsiye diye bir şey kalmamış. Delik deşik etmiş. Şimdi baskı balatayı da sökeceğiz. Dışarıda daha net göstereceğim sizlere. Şu anda baskıyı görüyorsunuz. Baskıyı yakmış. Balata ne durumda? Evet, balata bir düz tut. Balatası biraz varmış ama bilye dağıttığı için mecburen baskı balata set olarak değişecek. Şemsiyeyi gösterir misin? Ters çevir. Evet, bakın bahsetmiş olduğum şemsiye bu noktaları yemiş. Ustamız şanzımanı da kontrol ediyor. Şanzımana bir zarar vermemişti yani. Çok az bir şey vermiş. Şurayı birazcık yontmuş. Şimdi güzelce içini temizleyeceğiz. Oo. Yeni baskı balata ve bilyamız. Bilye bu şekilde. Balata. Ve baskı. Bakın bunun şemsiyeleri böyle. Gördünüz mü? Şanzıman temizliğimiz gerçekleştiriliyor. Yeni baskı balatamız takılıyor. ...25 Temmuz Salı günü sabahından herkese günaydın. İşletmemize geldik. Dün çekimlerine başladığımız Escort aracımızda şanzıman inmişti. Baskı balatamız değişmişti, göstermiştik. Birazdan şanzımanı geri takacağız. Şanzımanı yeniden takıyoruz.
Şanzımanı oturttuk. Sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Şanzıman kulağını takıyoruz. Şanzımanı topladık. Şimdi akslarımızı geri takıyoruz. Sağ aksımız takılıyor. Sağ aksla taşıyıcıyı birleştirdik. Salıncağı da birleştirdik. Rotillerimiz takıldı. Arka şanzıman kulağımızı da taktık. Sağ rotille taşıyıcıyı birleştirdik. Şimdi sağ aks somunumuzu sıkıyoruz. Sol tarafa geçtik. Sol aksımızı takıyoruz. Burada da aynı işlemleri yapacağız. Aksla taşıyıcıyı birleştiriyoruz şu an. Rotil oturdu. Şimdi sol aks somunumuzu sıkacağız. Sol aks somunumuzu sıktık. Şanzımanı balata spreyiyle güzelce yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi kirler, yağlanmalar, yağ kaçaklarından oluşan. Marş dinamomuzu takıyoruz tekrardan. Sağ tekerleği takıyoruz. Hemen bijonlarımızı da takıyoruz. Sol tekerleğimiz de takıldı. Hava filtremizi yeniden taktık. Yıldız tornavida getir. Soketleri de takıyoruz. Hava filtre kazanımızın cıvatalarını sıkıyoruz. Kapağının cıvatalarını. Bir yandan akümüz de takıldı. Şimdi korumamızı çıkartıyoruz. Aracımızda işlemler sona erdi. Son olarak şanzıman yağını değiştireceğiz. Tapayı çıkarttık. Yeni şanzıman yağımızı koyuyoruz. Aracımızın müşterisi işletmemize şanzıman şikayetiyle başvurdu ancak baskı balatada sıkıntı çıktı. Baskı balatamız değişti ancak tekleme patlatma var araçta. Müşterimize sorup onayını alacağız. Duruma göre işlemlerimize devam edeceğiz. Şu anlık müşterimize henüz ulaşamadık. Bu yüzden kenarıya çekiyoruz arabamızı. Aracımızın bujileri değişecek. Bujilerde problem vardı. Söylemiştik zaten, patlatma yapıyordu aracımızda. Şu bölgede kelepçelerin olduğu yerde sıvı conta var arkadaşlar. Nedenini biz de bilmiyoruz. En azından ben bilmiyorum. Az önce sıvı contayı göstermiştik. Ustamıza sordum. Usta neden bu sıvı conta var burada diye. Hava almasın diye koymuşlar muhtemelen dedi. Onu da bilgilendirelim. Hava almasın diye yapılmış yani. Şu anda söküyoruz onu. Kelepçemizi de çıkartıyoruz. Hava filtre kazanımızı yerinden ayırıyoruz. Eski bujileri çıkartıyoruz. Önce bir gevşetiyoruz tabi. Şimdi mıknatısıyla çekiyoruz. Eski bujilerimiz, 4 adet eski bujimiz var. Eski bujilerimiz çıktı. Yeni bujilerimiz Orijinal Fomoco. Bunlar motor tek olmuş ama motor craft. Orijinali Fomoco. Tamam. Yeni bujilerimizi takıyoruz. Şimdi bobin ve bobin kablolarımızı değiştireceğiz. Soketler çıktı. Eski bobinler çıktı. Yeni bobinlerimiz, eski bobinlerimiz. Bobin kablolarımız da değişecek. Onların da yenilerini gösterelim. Bunlar da yeni bobin kablolarımız. Yeni bobin kablolarımızı bobine bağladık.
Şimdi montajını yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bobin kablolarımız da yepis yeni. Bobin bağlantılarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi bobinlerimiz tamamdır. Şimdi manifoldun üst tarafını şarj ile güzelce temizliyoruz. Bu hava filtre kazanımızın borusunun oluyor değil mi? Tam şu bölgeye girdiği bölgeyi güzelce temizliyoruz. Bayağı bir kurumlaşmış kirler vardı. Daha rahat girsin, daha güzel gözüksün diye. Arabada tekleme devam ediyor. Yani biraz kaldı. Asıl büyük patlatması gitti. Patlatmayı tesisattan yapıyor. Yani buji kablosu bobinden yapıyordu ama arabada yine bir aptal çalışma tekleme var. Bobinden ateşleme çıkıyor, buji kablosuna ateşleme çıkıyor. Ateşleme ile ilgili hiçbir şey yok. Araç sibop yakmış. Siboplarda sıkıntı var. Bunun için de silindir kapak yani üst kapak açılması lazım. Sibopların değiştirilmesi lazım. O da maliyetli bir iş. Artık müşterimize soracağız. Kendi bilir, yap derse yapacağız. Escort aracımızın müşterisiyle görüştük. Kapağa girilmesini istemedi. İşlemlerimiz bu kadar. Şimdi yıkamaya gönderiyoruz aracımızı. Geldikten sonra müşterimize teslim edeceğiz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.